السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على أشرف المخلوقات، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه السابقين إلى الخيرات. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. أما بعد، hadirin hadirat jamaah salat subuh yang sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ijeppuiwi madeceng-deceng makkedaewe, iyatu sitongenna umuru'ta pine laui essoe pine makurang. Pada hakikatnya kehidupan kita ini pine ikurangi mitu jatata. Pine laui essoe sitongenna, pada hakikatnya nasengngi anre gurutta menuju ke alam kubur kita masing-masing. Jongkana ajeta sitongenna ri sessoe, iyanaritu tuju ijokkaiwi kuburu'ta. Narekko ipahangi lau-launa kehidupatta, hadirin sekalian, tentu kita akan mempersiapkan segala sesuatunya untuk menjemput kematian itu. Mempersiapkan segala sesuatunya untuk menuju ke alam akhirat yang sesungguhnya. Kehidupan yang sesungguhnya. Kita tidak akan ikut dengan orang-orang yang lalai daripada mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bennengngi pada manengngi pahatta tauwe ri sesena tau mateppe'e, tentu kita akan merasa bahwa sitongenna iyewe pakkasiwiakku he makurang mopa. Wedding mopa itambai, de nengka nagenna. De nawedding iyakini makkeda genna ni amalakku upake tama suruga. De nengka nagenna. Seorang yang disebut dengan abid, ahli ibadah, masih merasakan kekurangan, masih haus dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nengka naseng alena makkeda genna ni amalakku, manessa makkeda pakkapala Quran. Puasana immagi wajib yarega sunnae, najama, napasukku-sukku. Sikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala, de nengka napettu, namoni ro de nakkatenni bilang-bilangna. Manini lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi kenapa masih merasa dirinya belum cukup amal ibadah yang saya lakukan ini menghadap kepada Allah? Sementara perjalanan akhirat itu tula zaman, malampe perjalanatta. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, namo sisebbuko taung tuo lebo'na itanaewe he, maputeni janggo'mu, maputeni cappimu, de nengka nagenna itu amala'ta. Nappai sesso nareke Puang Allah Ta'ala, yauma kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun. Sininna tomatoa malebbiki kemana hadir. Tanamkanlah dalam setiap selesai sholat itu, minta kepada Allah, "Tsabbit qulubana ala dinik wa li ta'atik." Illau ero supaya ero atitta de natabbali maccio tau apa nakanna tau bekal biling-piling mabela pole ri Puang Allah Ta'ala. "Tsabbit qulubana." Pattette atikku, Puang, ri lalenna agamata, anrengnge tauta lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa iyatu mabiasa ini rekko to pura massempajang mabiasai Illaui supaya masempo dalleta, tapi jarang engka to millaui sarekkoammengngi pattetta atinna ko Puang Allah Ta'ala, mati dalam keadaan husnul khatimah. Makkeda sesanna anre gurutta Pak Hikmai, termasuk anre gurutta Puang Makkah. Beliau selalu membimbing kami di dalam tarekat Khalwatiyah Syekh Yusuf Al-Makassari. Yetu nasa sitongenna idi. Narekko ipahangi makkeda, yetu dalleta tu pura napattentuni Puang Allah Ta'ala. Cuma engka rupa tau de namelo pura dalle'na. Melo toi pada tauwe. Jadi yenaro lakkuraga esso wenni. Itu disebut dengan orang yang serakah. Bahkan dalle'na tauwe melo nala. Dan orang beriman tidak seperti itu. Yetu to mateppe'e napahang makkeda iyaro dalle'e pura napattentuni Puang Allah Ta'ala, de natimpui dalle'ta tauwe, de nalai dalle'ta tauwe. Pasti natorangki Puang Allah Ta'ala. Parellumi ye sarai makkukkue, laiurusu. Pekkogi carana naweddingngi ilolongeng pammasena Puang Allah Ta'ala mati dalam keadaan husnul khatimah. Ipabbiasa aleta, ipanrasa-rasa aleta mujahadah fi ibadatillah. To mattonga-tongeng manrasa-rasa ri sesena ritu papole parentana Puang Allah Ta'ala. Linota lagi siladdaki manrasa-rasaiwi. Essonni yakkuragai pekko carana wedding engka yanre, makanja bolata, tuju linota. Tapi makura to pikkiriki pekko carana manyameng-nyameng tosi ri munrina Puang Allah Ta'ala. De namelo manrasa-rasangi akhiratna. Aga naseng, monri topa senerita, mita toha tu. Iyanahe to bangsana naseng anre gurutta, mate pi matu nappa mainge. Yapo tu to mateppe'e tuo namainge. Bangsa tamana ya. Mella-mella matae lo massempajang subuh. To sukkur maraja sebelum kita melaksanakan sholat subuh, motoki massempajang penni. Ipasukku siba sempajang sunnah witirita, la haula wala quwwata. Inilah ibadah nikmat yang terbesar yang Allah sesungguhnya berikan kepada kita. Dan tidak semua manusia, makhluk, bahkan kaum muslimin bisa merasakan nikmat tersebut, apa yang kita rasakan. Hanya sedikit sekali. Wa in qalla, naseng Nabitta. Sedikit sekali pilihan-pilihan hamba-hamba Allah yang diberikan nikmat sama dengan ini. Sebelum massempajang subuh, moto jolo massempajang penni. Subhanallah. Tausahakan ko moto ki massempajang penni, passukku sempajatta nasibawai sempajang witiri. Iyanatu sempajang witiri ye mega ladde appalanna, hadirin sekalian. Dan tentu sering disampaikan oleh gurutta di tempat ini. Narimakkuannaritu pada loni mai napikkiriki masa depatta ye sitongeng-tongenna, al-hayatul hakikiyah, kehidupan yang sesungguhnya. Inaritu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Engka tau massennang-sennang okko lino, tapi manrasa-rasa matu ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Engka tau okko lino manrasa-rasa, anrengnge massennang-sennang matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Engka to tau massennang-sennang okko lino, massennang-sennang to ko akhirat. Ampai naseng Nabitta, "Ad-dunya jihadun." Yetu lino onrotta manrasa-rasa. "Ad-dunya bala'un." Na yetu lino onroanna icoba tauwe. Aja tamangingngi nacoba Puang Allah Ta'ala. Aja tamangingngi papole parentana Puang Allah Ta'ala. Magai parellu isamangati aleta dengan ibadah. Pamaegai sikkiri'ta, to maringkalinga pangaja agama pada-pada yahe, mendengarkan kisah-kisah para ulama-ulama kita terdahulu, itu motivasi untuk diri kita senantiasa giat melakukan ibadah. Itambaiwi teppe'e. Na de' gaga pada-pada pappinyameng sitongenna ye naorekki Puang Allah Ta'ala pada-pada di mana ya. Iyanahe waramparatta kaminang masoli he. Engka hidayah naorekki Puang Allah Ta'ala, pappinyameng pinedding. Macenning atitta papole parentana Puang Allah Ta'ala, iyanatu waramparatta sitongenna tu. Dan itulah yang akan menjamin kita masuk surga. Waramparatta isalekko bolae, de najamiki tama suruga, justru esso ri munri Puang Allah Ta'ala mancaji baliwi. Wija-wijatta makkoto, iyena dene pattuju madeceng ko agamae, alena panraseki matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Aja tamangingngi tamanenna, suroi keluargata papole pattampana Puang Allah Ta'ala. Hadirin sekalian, iyanahe parellunnaki ipakanjaki paringerrang tau ri Puang Allah Ta'ala setiap hari. Kulla yaumin, setiap hari. Ipakabarui teppe'ta, jaddidu imanakum, naseng Nabitta. Pakabarui teppe'mu mennang. Nasaba yetu pattampana tu lino yahe, tanana patu ega tantangan-tantangan duniawi. Ya. Apalagi irita makkukkue hadirin sekalian, linota he, pene matoai, pene mabbelloi. Matoani je sitongenna lino tu, magalami mabbello. Ite gere makkukkue pene canggihni HP we, pene canggihni oto e. Engkana oto de napake bensin, listrik mani. Dan itu akan bergenerasi terus. Pene macantik linoe. Sehingga banyak orang itu terpesona dengan dunia sehingga melupakan akhiratnya. Padahal bennengnge ipahangngi naseng Puang Allah Ta'ala, "Walal akhiratu khairu wa abqa." Bennengnge makanja paringerratta ri tujunna ritu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, pasti makkedaki, "Ai, makanja'pi esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala." Canggipi ise'na suruga. Engka maneng agaga rupanna kuro pappinyamenna Puang Allah Ta'ala. Tapi okkoki linoe musti ipakainge aleta. Iteddu-teddu iteppe'ta. Iparingerrangi aleta makkeda sitongenna tu atau tongetta pada-pada makkukkue hedi to tuwoe. Itu belum kehidupan yang sesungguhnya. Al-hayatul hakikiyah ba'dal maut. Kehidupan yang sesungguhnya itu adalah setelah kita mati nanti di alam kubur dan dibangkitkan, yauma yub'atsun. Pada saat itulah, itulah sesungguhnya kehidupan kita ini. Iye lino he matinro mopi silana gurutta. Mate pitu matu nappa natedduki, makkeda he, maingakko, katulu-tulu mutu engka otomu engka bolamu. Iyana he sitongenna totongemmu he, esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Maka di dunia inilah onrotta massappa-sappa untuk anyameng-nyamengetta esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Di samping nawerekki Puang Allah Ta'ala fasilitas dunia yang kita usahakan, kita ikhtiarkan bersama supaya engka to bolata pada tauwe. Tapi jangan dijadikan itu pokok. Yang pokok dalam agama kita ini bagaimana supaya kita kembali kepada Allah membawa iman. Mateki nasibawai teppe, iyana melo icarita cedde. Hadirin sekalian. Narimakkuannaritu, narekko ipahangi paimeng atotongetta yahe, sesungguhnya kita ini, Pak, ibadah inilah yang akan menjamin kita selamat dunia akhirat, bukan harta kita. Kalau harta kita, kita infakkan di masjid setiap subuh, bergiliran untuk makkamaneng-manengi supaya ipanre tauwe, to massidekka subuh, itu jalan untuk menjaminkan kita masuk surga. Iyaro duita ko bangnge malleggae tania apa dipunna. Mancaji warisai matu baja sengnge ko mateki. Tanata iyaro mega ero tattala ero. Galutta mahetto-hetto tania dipunna. Taro-taronami Puang Allah Ta'ala. Mancaji warisa matu ko mateki. Iyemi yappunnaewe agaga tabbereangnge. Ka makkedai anre gurutta tellumi tu yappunnai. Aga yanre, aga ipake, aga yabbereang. Iyamoro punna-punnangetta. Iyaro yanrewe, iyaro yanyameng-nyamengngero. Iyaro tamaekko wettatta, buah-buahta, iye yanyameng-nyamengngero ko tigerotta, iyaro dalle'ta ro. Aga ipake makkukkue he, ipake massempajang subuh, idi punna tu tata manyameng-nyameng. Iyaro taggattung ko lamaritta, tania apa idi punna. Baja sengade ko mateki, nasilagaini tauwe. Apalagi di makkunrai ero, masoli-soli bowonna, sisesa ero, 2 juta, 3 juta, tania apa idi punna tu. Tapakepi, nappa idi punna. Apalagi masalah pabbereta. Iye pabbereta parellu. Iyana yappunna-punnangi lino ahera. Aja tamanenna makkeda, "We, ega paro aga-aga wabbereang?" Aja. Justru to mappikkiri makkeda, "Ero wabbereangi yappunna. Ero utaroe tania yappunna." Aye, yala parisipe. Makkeda gurutta almarhum Abu Nawas Bintang ri Sengkang. Iyetu sitongenna tau mateppe itu de nengka namanenna ko mabbere. Justru manennami ko engka aga-aga nasalai, de nabbereangngi. Iyaro pokoro, yapu tu sesa rupa tauwe manennang ko mega ladde e. Maka naega mabbereang. Aja mega ladde pa he. Maingakko he. Justru iyaro tabbereangngi, iyaro ya appunna-punnangetta matu ro. Yapu tu tauwe sesa, la haula wala quwwata illa billah. Detto nakkeda aga mata tabbereang manengngi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma anfaqtum." Iyaro tabbereangngi sesa. Yenaro matu tappunnairo. Dalletta maneng iyaro, hadirin sekalian. Nah, agi-agi tabbereang musti nawalekeki Puang Allah Ta'ala lino akhirat, naselleangngi Puangnge. Degaga tau malabo, tau mabessa, orang dermawan, kasiasi, degaga. Justru mabbarakka dalle'na, mapacci dalle'na, natambayangngi Puang Allah Ta'ala. Itu yang terjadi, hadirin sekalian. Pakkita matemi rita makkeda we, nale tauwe. Itu hanya titipan. Melalui perantara orang lain yang kita berikan itu, itulah harta kita nanti di hari kemudian. Mega tau sogi ko lino, kasiasi matu ko sidemurina Puang Allah Ta'ala. Okkomi lino melo naseng manyameng, melo mancaji tau sogi, tapi esso ri munri matu, degaga tau missengngi. Nasappa maneng iro waramparanna ro. Makkeda, "Kegani bolaku e, kegani otoku e, kegani darakku, kegani ammanukekku e." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka memang ga mukiri-kiri." Hadirin sekalian. Kemudian selanjutnya, makkedaiwi anre gurutta Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dalam kitab Ihya Ulumuddin Mukhtasar Mau'izatul Mukminin. Beliau mengatakan bahwa parelluki di rupa tauwe matike ri duae dosa. Engka dua dosa. De marigaga mappenre lima ka di dua. Ka manessani bupatitta makkukue. Pairo di paccaramae ko matappu nomoroki gurutta. Biasa ki seddi ketau-taureng. Apalagi sebagai pegawai negeri, ya, teman-teman kita yang lain itu engka anggota ko Sengkang. Napenre nomor limanna. Kebetulan ipoto ko jamae, napenre makkeda, "Wa, Ustaz silesse, nomor sikongi." Padahal itu tidak. Jadi makkedai anre gurutta Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, engka tu dua dosa parellu ibelai. Kita hindari itu dosa. Apa yang pertama? Dosa karena dorongan hawa nafsu. Dosa ini masih mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka mopa dampengenna Puang Allah Ta'ala. Dosa yang kedua karena kesombongan. Al-mutakabbirin. Ya. Aga tella dosa karena dorongan hawa nafsu. Yaitu dosa karena dorongan hawa nafsu yang dilakukan pertama kali adalah alena Nabiullah Adam alaihi salatu wassalam. Ini dosa yang pertama dilakukan manusia karena dorongan hawa nafsunya. Iyanaritu Nabiullah Adam alaihi salatu wassalam. Iyaro Nabi Adam ipaha kissana ilalenna Qurangnge. Sininna pappijamanna suruga, anyameng-nyamengi manengngi. Semua fasilitas surga ini ikona mappunnaiwi. Anyameng-nyamengiwi. "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minaz zalimin." Aja lalo murapperi siddi to aju. Yako murappesi ero, muanre buana, apapun itu. "Wala taqraba hadhihi syajarah." Aja murappe-rappesiwi. Jangan ada niat dalam hatimu untuk menyentuh saja itu pepohonan. Termasuk kutu tau maggau bawang. Na iyaro wettu tomatoa engkae hadere, macinna ladde'i bainena Nabiullah Adam alaihissalatu wassalam, yaitu Sitti Hawa, neneta, makkeda, "De, tacoba-coba samaniha iyaro sininna je pappijamangnge ko suruga he, pura manenni coba." Iyatu situ he, coba-coba to ajue he. Maga rasana buana. Ya. Macinna ladde kasa dicoba-coba he. Adanna Nabi Adam, "Aja lalo na di. Masolakki narekko icoba-cobai. Makkeda benena, de namarigaga de. Itu pengaruhna tu makkunrai tanana tu patut. Makanya mungkin banyak orang yang tidak mampu sesungguhnya itu memaksakan dirinya karena dorongan perempuan. Maka pada saat itu hadirin sekalian, nacoba-coba maniha. Iyaro to ajue tella, ya, buah khuldi yang dimakan itu, maka apa yang terjadi hadirin sekalian? Fa akhrajahuma mimma kana fi. Ipessui pole suruga nasaba malanggari. Kenapa malanggar? Karena dorongan hawa nafsunya ingin mencoba-coba pohon yang dilarang untuk disentuh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipessui pole suruga. Onrong ammemangenna kaminang makanja'e, napancaji Puang Allah Ta'ala, maka dikeluarkanlah di dalam surga itu. Tapalolang lebo'na iye tanaewe, ipassarang antara Nabi Adam dan Siti Hawa. Pada saat itu hadirin sekalian, ipasiruntu iye duae, pangulutta Nabi Adam siba Siti Hawa, di dalam Al-Quran, "Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim." Ipasiruntu'na iyewe duae, nappa ipagguruang bi kalimatin, siddi baca paddoangeng supaya itarimai doanna, itarimai addampengenna ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba itu Puang Allah Ta'ala huwa tawwabur rahim. Allah itu maha penerima taubat dan maha pengasih. Engka mo paddampengeng jahe, lalenna jahe. Narekko ipapole ritu siddi gau masalah, dosa, karena dorongan hawa nafsu, masih diampuni oleh Allah. Aga paddoangnge, pagguruangnge ko Puang Allah Ta'ala di ayat lain disebutkan, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Inilah doa yang dibaca Nabi Adam dan Siti Hawa sehingga tobatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parellu ibaca-baca tungke-tungke puraki massempajang, baik sholat wajib maupun sholat sunnah. Karena ini doa yang Allah ajarkan kepada Nabi Adam dan Siti Hawa sehingga tobatnya diterima oleh Allah. Faktor karena dorongan hawa nafsu. Nasaba napassunnami, pattampana napassui. Makkeda tu Puang Allah Ta'ala, "Innan nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi." Iyetu napassu narekko muturusiwi, de tu gaga pattampana passurona semata sija, ja, ja. Tapi uppanna-uppanna maccaki matoro'i didi napassutta, maka termasuk itu riamaseri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayana he, kejahatan sesungguhnya dalam diri kita itu karena hawa nafsu kita. Ya. Iya napassutta iya tanana pato iya. Siladaki pattujui. Makkedawi Nabitta, lisuni pole ko ammusureng biccu'e. Makkeda maneng sahaba'e, "Magi nengka ya Rasulullah?" Na iyana he peperangan kaminang maloppo he, tantangatta luar biasa. Mega siji selletta mate. Makkeda engka mopa ammusureng kaminang maloppo, iya lalenna watakkaleta. Ini itu melawan hawa nafsu. Dorongan hawa nafsu ini sulit sekali. Apalagi ko matakko laddekki. Ya. Laba sempajang subuh e. Itu dorongan hawa nafsu itu luar biasa. Ya ku yulle mola ero termasuk kita riamaseri Puang Allah Ta'ala. Illa ma rahima rabbi. Makanya setiap selesai melakukan ibadah minta kepada Allah supaya nafsu kita ini bisa kita tundukkan. Ampai itu napassui maddupa-dupa. Nafsul lawwamah, nafsul ammarah, nafsul mutmainnah. Ini tingkatan-tingkatan seperti ini perlu kita pelajari. Dan itu ada dalam ilmu tasawuf. Bertakhalli, bertahalli, bertajalli, dan seterusnya. Supaya kita mampu menetralisir penyakit-penyakit hati yang bisa mendorong nafsu kita untuk melakukan kejahatan. Lalai daripada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya tosi dosa karena dorongan hawa nafsu yang kedua, inilah yang banyak terjadi di tengah-tengah umat Islam. Nisseng alena madosa, nisseng alena de nassempajang, tetapi nanggap biasa mi dosana. Padahal semua apa yang kita lakukan ini ada ganjarannya, baik perbuatan baik kita maupun perbuatan buruk kita. Walaupun itu sebesar biji zarrah, namo pada biccu sikama-kamae, musti nawala decetta jata ri Puang Allah Ta'ala. Apalagi yang nggak biasa makkeda, "Dene marigaga to madosa." Naddampengi moto Puang Allah Ta'ala, tau tobae lagi essoni nabaca istighfar, massebbu-sebbu de'pa gaga jaminang, apalagi yang nggak biasa mi. Inilah kesombongan yang luar biasa. Atompoang tanana pato ye, loppo pagaha. Ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala tamshi fil ardi marha." Janganlah engkau berjalan di muka bumi ini dalam keadaan bangga dengan dosa kita. Sementara tanah yang kita injak setiap hari ini adalah rumah kita nantinya. Dan kita tercipta dari tanah. Apa yang kita banggakan? Aga yabburuang? Aga yappunai? Degaga. Nah, sementara yang melakukan dosa ini karena kesombongan adalah iblis laknatullahi alaih. Magai? Nasaba ero bellisi'e isuro ko Puang Allah Ta'ala hormatiwi. Nabiullah Adam alaihissalatu wassalam wettunna ipassukkura ancajingenna. Tapi makkedai bellisi'e, "Ana khairu minhu." Masoro malebbika naiya alena. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Iyaro iya polekko ka apie. Malaikat itu, Pak, ada dua penciptaannya. Diciptakan dari nur, cahaya. Kemudian diciptakan dari api. Dan iblis ini dulu namanya itu Azazil. Malaikat yang mulia, yang suci. Karena penciptaannya itu berbeda dengan penciptaan malaikat yang lain. Dicipta daripada api. Nah, iyaro apie, Pak, zat yang paling besar, bisa membuat sesuatu dan bisa merusak sesuatu. Itu bulawengnge, iko melo ipancaji ciccing, ipancaji giwa-giwa, ipancaji rantai sebagainya, itunupi, inasupi. Bahannya itu adalah, bahan bakarnya adalah api. Ya, ko meloki makkasolang, api topa. Cinampa mi nasolangi, namo baja nasolangi to. Makanya api ini sesuatu zat yang paling besar penciptanya. Maka pada saat itulah iblis mengatakan, "Saya lebih mulia penciptaan saya." Magi musuroka hargaiwi Nabi Adam? Na polekku mi tanai alena, anu pejami. Saripati tanah yang tidak ada manfaatnya sesungguhnya. Itu menurut iblis. Makanya iblis pada saat itu mengatakan kepada Tuhan bahwa saya ini makhluk yang paling baik. Iyana agaga ripancajitta kaminang mariase darajana. Ar-rafiq al-a'la, degaga yaseku. Maka ipakatuna ri Puang Allah Ta'ala, jatuhlah derajatnya iblis itu. Maka apa yang disampaikan dalam Al-Quran, maka dilaknatlah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatta yauma yub'atsun. Iblis itu dilaknat sampai hari kiamat nanti. Tapi makkeda bellisi, dua parelluakku, Puang. Iyaro iya tapalampero umuruku. Yang kedua, berikan saya izin untuk menggoda anak cucu Adam supaya tidak menyembah kepadamu. Lalai daripada perintah Allah. Maka ipuminasani aga nillau bellisie. Makkeda Puang Allah Ta'ala, dua tu onroang de mulle godai anak appona Adam. Pada saat dia bersujud dan berdoa kepada saya. Maka kekuatan kita untuk jauh daripada pengaruh iblis itu, maka perbanyaklah sujud. Sujud ini diatur dalam agama syariat kita, yaitu salat. Kemudian banyak-banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, minta perlindungan supaya de nagodaki bellisi, de to pada tauwe lalai daripada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang dikhawatirkan dalam agama kita. Tau engkae ritu simata igoda ko bellisi supaya mabela ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sekalian. Kemudian selanjutnya naseng Anre Gurutta Imam Ghazali, hindarilah empat hal. Apa itu? Empat golongan manusia yang ditakdirkan oleh Allah meninggal dalam keadaan su'ul khatimah, mate maja. Engka tau, Pak, Bu, lolongeng matu siddi toto kaminang maja ilalenna atotongenna. yang ditakdirkan oleh Allah meninggal dalam keadaan su'ul khatimah, tidak membawa iman Islam. Mati dalam keadaan buruk. Na'udzubillahi min dzalik. Nigero nasanni gurutta. Yang pertama, tarkus shalah. Tau napoji tettangi sempajanna. Ini golongan yang pertama nanti, kalau tidak taubat kembali kepada Allah dalam keadaan beriman, orang yang melalaikan ibadah sholatnya, to napoji tettangi nacapai sempajanna. Nangga biasa mi sempajangnge, engka mopa baja. Iko to napahangi pikkie makkada wedding moi kodo, wedding moi sellei, wedding moi pasijama. Maddupa-dupa tu je tu batina te madosa. Ko tau pahang agama pasti nasapparang akkaleng. Ai wedding moi pakkue engka mo lalenna. Macca mo toba. Iko to de napahangi makkada engka mo baja. Mo dito pasti to massempajang. Engka mo ko Juma'i matu. Sisa siminggu massempajang. Maddupa-dupa. Padahal inilah ancamannya. Kalau kita tidak sholat, maka iman kita ini tidak jelas. Makkedawi Nabitta, "Farqul mu'min wal kafir as-shalah." Perbedaan kita antara orang beriman dan orang kafir, iyanaritu sempajatta. Salama madisi-disi maneng mopi, alhamdulillah. Ipagalaki aleta lo massempajang berejama. Walaupun sholat sunnah ini hukumnya adalah sunnah muakkad. Sunnah yang paling dianjurkan. Mendekati kewajiban. Iya he sempajangnge aja lalo kasi tatettangi. Hukum sholat ini adalah fardu ain, wajib hukumnya. Kalau kita tinggalkan dalam keadaan sadar tanpa uzur, berdosalah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang Islam itu harus sholat. Ampe tu ku mappasellengi, ipasangi to silolona tamai selleng, aja lalo mutetta sempajammu, nawajikan untuk sempajang. Apalagi magala mopi, malolo mopi, mampu, sadar. Bahkan yang kalinga tu bangku masigi, de nakedo-kedo. Makkeda gurutta, yaitu sitongenna sempajangnge modala'na teppe. Teppe tonga pemolai. Namo sibabbali bolaki masigi, sidappini coronna masigi kodo cilitta ye, banni tauwe Puang Allah Ta'ala maraja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. De najampangi mage, dega teppe'na, dega cinnana, dega elona. Coba negere mubicika makkada, engka ulawa naruntu tauwe kuro, tapparangi ko lise, ai tollo. Nappa bici-bici ro. Nappa nangkalinga kareba. Tapi ko to mateppe, depa nabatte ko masigi, nappa massalawa radio no masigi, sedia memani pakeanna pura majjenne. Itu perbedaannya itu. Ampe makkada ka denre, enteng sai to panritata, sukkuruki engka pappinyameng nawerekki Puang Allah Ta'ala yang itulah yang akan menjamin kita masuk surga. Hidayah. Apa tiruan nawerekki Puang Allah Ta'ala. Teppe mattu gengkeng lalenna atitta ya. Makanya hadirin sekalian, ye sempajangnge he, yeko makkada tentarae polisie, NKRI harga mati. Kalau kita orang Islam, sholat itu harga mati. Ye na wedding de to massempajang. Harga mati ero ya. Nigi-nigi tau nacecce massempajangnge, berarti nacecce siruntu siba Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau de namelo massempajang, berarti de namelo siruntu siba Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Man taraka shalah muta'ammidan faqad kafara jihar." Nigi-nigi to tettangi sempajanna dalam keadaan sadar, mampu secara lahiriah, mampu secara batiniah, makanja akkalenna. Dan waktu sholat dia sadari, azan dikumandangkan, dia dengarkan. Maka sitongeng-tongenna yaitu tau itu napessui alena pole ku agamana. Maka identitas orang Islam itu adalah sholat. Ibadah sholat ini, Pak, harga mati, kenro-kenroki lao. To sukkuru, okko mai kampotta, alhamdulillah. Banyak masjid, banyak tempat ibadah, musalla, masjid di mana-mana. Baik itu di pasar, di hotel, di wisma, dan sebagainya. Di mall-mall itu banyak. Tapi yang menjadi pertanyaan, siapa yang mengisi masjid itu? Siapa yang mengisi musala itu kalau bukan orang beriman? De na mungkin to de ga teppe natama ko massempajang. To kapere tama sempajang, idi to mateppe. Hadirin sekalian. Makanya Ibadah sholat ini, hadirin sekalian, sesuatu yang perlu kita usahakan dalam kehidupan kita. To, tennapodo de mana kasi umate de wassempajang. Tennapodo kasi mateka dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. We, nyameng paha. Sitongenna iya parellu yillau. Termasuk iya, setiap hari saya minta itu. Mudah-mudahan mateka siba keluargaku iya maneng mati dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imma gitu massempajang, to mangaji, to massikiri. Ya, pappasenna gurutta, ala sima i jenne'e. Upakkolingi, ala sima jenne'e. Cede-cede ko pettu jennetta loki majjenne. Makkedai Nabitta, "Man mata ma'al wudu'an mata syahida." Nigi-nigi tau mate nengka jenne'na, termasuk tau mate syahid. Iya toro jenne macai sima. Puraka majjenne, aja no gessa makkunrai tania muhrimku. Puraka majjenne, aja no tama ya kutu onrangnge, onrang maksiat, aja no tama. Engka jennena, iyaro mancaji sima ro. Sehingga kebiasaannya untuk melakukan ibadah itu dari faktor berwudunya tadi. Nah, jagai jennena. Aye tona ya parellunna ki jagai lalo jenneta. Iya pale narekko depa yullei pannennungengngi baca Quratta esso wenni, iyana jolo pokoe. Tausahakangngi engka jenneta. Na iya makkukkue dena mawata sappaki wai. Engka maneng na waetta, dena pada tomatoa rioloe. Lopi bujungnge sappa wai mattimpa. Iya makkukkue ka manyameng iputara bammani karatta. Iya pale ko de tule majjenne nasaba lasa to mata yambung. Inilah Bapak Ibu sekalian, perlunya kita ini bagaimana ibadah sholat ini adalah sesuatu yang pokok. Kenapa banyak manusia tidak mau sholat? Karena tidak dianggap sebagai kebutuhan. Ni diangga'i makkeda iyaro sempajangnge tania pokok. Iyaro pokok mega duiku, iyaro pokok engka jabatakku, iya pokok naseng atte to sogi, iyaro pokok. Iya sempajangnge tania pokok. Hal kewajiban inilah bagi orang beriman, sholat ini adalah identitas kita sebagai orang mukmin. Aja lalo kasi tatetta sempajatta, namo pekko reppata mappabottiki gaha engka acarata, usahakan lalo sempajakki. Yako parellu to mabbere jama. Eganna masigi makkukkue makanja maneng masigitta termasuk yahe. Berusaha supaya kita tidak meninggalkan sholat fardu kita lima waktu, terutama yahe mabbere jamaah. Apalagi sempajang subuh te dua rakaat tapi appalanna luar biasa. Man shalla subha ma'al jamaah faka'annama shalla kulla lailah. Dua rakaat sempajang sunnah ija, sempajang subuh ijama, appalanna pada rekko massempajang sunnahki siwenni puppu, satu malam penuh. Coba bayangkan. Bateno ro Puang Allah Ta'ala pallabbangki deceng. Yang kedua, iyanaritu wa uququ wali walidain. Orang yang ditakdirkan meninggal dalam keadaan su'ul khatimah, iyanaritu tau madoraka lao ri duae pajajianna. Yahe parellu ladde he tabakeri he. Taparingerangi maneng aleta sebagai anak. Dena wedding yaseng mariasi aleta, namo makkeda mega waramparatta naitu matoatta. Namo makkeda matanre sikolata naitu matoatta. Sebagai anak wajib hukumnya kita berbakti, berbuat baik kepada orang tua. Batena Puang Allah Ta'ala napasadaraja iro, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana." Pakanjaki assompangemmu ri Puang Allah Ta'ala, aja mapadua. Tauhid kita, appassewata ri Puang Allah Ta'ala, pakanjaki. Dan kalau ibadah kita sudah baik, appassewata makanja, makanja teppetta. Kamalul yakin, sudah sempurna keyakinan kita kepada Allah. Wa bil walidaini ihsana, pakanjakini batemu berbakti kepada kedua orang tua kita. Pangajaratta ko tomatoa itu parellu ladde. Imma gi pangkauketta, bicaratta. Ya, makkeda gurutta, iyatu idi ana'e biasa timutta de nulle perreng macaie. De nulle perreng gorai tomatoatta. Iyatu makawatang idi ana'e. Maka perbanyaklah diam ketika orang tua kita berbicara. Terutama ko macai tomatoatta, ammekko laloki angkalinga bawanni. Jangan sepatah pun keluar sehingga menyakiti hati orang tua kita, itu bahaya sekali. Sudah diatur dalam Al-Quran surah Al-Isra itu. Sering kita baca, "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu," dan seterusnya. Bahkan mengatakan ah saja, "Fala taqul lahuma uff" saja itu bahaya sekali. Apalagi membentak, "Wala tanharhuma," apalagi ko macua-cua toni tomatoatta, maulu-maulu ni, asabbaraki. Makku memang tu tomatoawe. Giliratta si jampangi tomatoatta. Lisui pada nanae umuru'na, pangkaukanna. Hadirin sekalian. Makanya yang kedua ini, Pak, kunci surga kita. Maka Nabitta, itangngami lagi tappana dua pajajiatta, tomatoatta. Itu berpahala, apalagi berbuat baik. Dena wedding yaseng ita aleta mariase na tomatoatta, apalagi membandingkan mertua dengan orang tua kita. Mega tau makkukkue napasibanding matoanna sibawa tomatoanna. Mariase iya matoakku magi sogi engka jabatanna. Ko engka tomatoanna lao bolana nasuro lao mabbissa penne. Ma, lo asaki jo mabbissa penne de ulle mabbissa penne. Anak-anak kurang ajarana ya. Engkana jabatanna, engkana waramparanna, isuro ko panyameng-nyameng tomatoammu, maga napaci pembantu. De to gaga ko mai, ko miro saliweng Balanda. Yang ketiga, kita hindari ini, yasyrabul khamar. Napoji minung inungan mappewaju, suka minum minuman keras. Pangkal kejahatan, keburukan manusia itu dosa adalah minuman-minuman keras. Maccule makkunraiwi tauwe, mappingaddi tauwe, pasti engka minumanna. Minuman keras, bir dan sebagainya. Botoi tauwe, engka iyaro. Di mana-mana kejahatan pasti ada itu. Dan pangkal kejahatan itu karena minum minuman keras. Kullu muskirin haramun, setiap sesuatu yang memabukkan itu hukumnya haram. Kenapa? Karena bisa menimbulkan kejahatan. Apapun zatnya, makanan, minuman, obat-obatan, narkotika, sabu-sabu. Sidrapi, Pak, he. Nasissengi manekki tauwe. Biasa ko loka Juppandang, tabe, Pu. Ada pertemuan di Makassar itu, workshop dan sebagainya. Dari mana, Pak? Dari Sidrap. Oh, Sidrap lagi. Karena maga memang Sidrap. Maga Sidrap, Pak? Karena kan Sidrap itu terkenal anunya. Apanya terkenal? Sidrap itu banyak penghafal Quran. Tahfizul Quran itu di mana-mana di Sidrap. Jamaah masjidnya itu banyak, ramai. Mega tau ko masigi e mabbere jama. Tetangga negeri kampungmu, he. Iko loki misalna Pangka Baru, ko loki massempajang, siaga itu massempajang bere jama. Ya putih di kampung, alhamdulillah, di Sidrap ini pengajiannya hidup. Ya, pengajiannya luar biasa. Setiap hari satu minggu itu ada subuh, ada malam sebagainya. Majelis taklim hidup. Penghafal Quran, alhamdulillah, Sidrap ini ternyata apa tuh? Pendidikan agamanya juga luar biasa. Siddimi, sitettimi dosa ni tauwe majamana kidi. Biasa napalettukang gurutta makkeda, "Iyetu sitongenna jae, iye memang tu nasappa tauwe." Itu decengnge de nasappa tauwe, gare ko engka to madeceng, pasti makkeda, "Iya, appanna metto makkuatu." Ya. Nenena mopa tu tau masale, tau makanja, isenna majaki makkeda, "Makkeda memang bapakna tu pakkua itu." Emma'na makkuatu sipa'na, nenena makkuatu macco to maja. Itu ko ja assowenni naputara tauwe. Itu tabiat manusia seperti itu, hadirin. Maka jagalah generasi kita daripada hal-hal seperti ini. Ya. Aja lalo kasi nacoba-cobai. Ye pale ko nacoba-cobai, usahakan kada pajaini mbo itu. Nasolangi ko. Generasi kita ini, Pak, luar biasa. Yang terakhir, sebab pitani matanna soe. Iyanaritu qati'ur rahim yang menyebabkan kita ini su'ul khatimah, yaitu qati'ur rahim. Ipoji sisala-salae. Makkeda Nabitta, "La yadkhulal jannata man qati'ur rahim." Pura de natama suruga to napoji sisala-salae. Purani mattoddo, lisuni jama-jamatta. Aja murampe maneng iro makkeda tanianna toddo yano, pajaini pada-padaki makka maja-paja. Iyaro anggotana menre, aja tosi makkeda, "Ai aja malengi anu, anu, pakko matu, pakko matu." Pada-padaki makka maja-paja. Iyaro pajae lisu ko idi. Iyaro pajae, iyaro pakeangi gaji pajabae. Pajaini. Selesai nih, kontestasi ini pesta demokrasi ini sudah selesai. Tinggal menunggu pengumuman dari KPU masing-masing. Pada jama jamatta, purani. Ya, satu-satunya pesta, Pak, yang kita pergiwi, pesta ilawi, de napanre kita itu pesta demokrasi. Ya, ko pesta botting, ya, mappenre bola sebagian cerana, pasti manreki, tapi nappa nasadengka pesta de napanreki. Ya, nasuromi serepai limatta. Hadirin sekalian. Makanya yang namanya silaturahmi ini, Pak, pokok. Parellu ladde ijagai silaturahmita. Karena jalannya rezeki itu ada pada sesama manusia. Rahmat Allah itu ada pada sesama manusia. Makanya perlu menjaga hubungan hablum minallah wa hablum minan nas. Hindari empat hal ini, kata ulama kita, ibta'idu, jauhilah empat hal ini, supaya kita tidak termasuk orang yang ditakdirkan oleh Allah mati dalam keadaan su'ul khatimah. Minta kepada Allah supaya kita wafat dalam keadaan husnul khatimah. Meninggal dalam keadaan beriman, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mampu mengucapkan kalimat, "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah." Boleh kasi dibaca-baca. Satu minggu yang lalu saya bertemu dengan guru saya, Puang Makkah. Nawarekka baca-baca, upagguru tokki. De marigaga ibaca to ye. Engka ko lalenna Kurangnge, marepa tabaca, tapala, tapala mate. Dalam surah Yasin itu dibaca tujuh kali setiap selesai sholat. Kalau misalnya engka hajat, engka elota, engka cinnata, parellu dai ko Puang Allah Ta'ala, tabaca wekka pitu nappa takka dua pala limatta. Apa itu? Baca akhir daripada surah Yasin. "Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Baca tujuh kali sebelum kita berdoa. Insya Allah natarima Puang Allah Ta'ala hajatta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.